Atan ihi Belɛarus. Wagi mi qqaren Belɛarus. Di tmurt n Leqbayel, Belɛarus i s-neqqar, bien sûr. Ileḥḥu s leɛqel. Yettawi axxam-is ɣef uɛrur-is. Am ufekrun, am yifker. Tanemmirt. La nature. Abelɛarus, bien sûr, qqaren-as s trumit l'escargot. C'est comme une tortue. Enfin, ils ont le même modèle de vie. Hada tura amek ileḥḥu. Abelɛarus. Qqaren ḥemmlen-t Iṛumyen s waṭas, Ubelɛarus. Les Français surtout, setten-t am les frites. Les frites. Tanemmirt. Ha, muqlet ad tuciɣ, s'ils sont en danger, ad yessekcem aqerruy-is. Ha, hop, yessekcem aqerruy-is. Iḥess le danger, yessekcem aqerruy-is. Lḥaqiqa, Abelɛarus, akka wen-nniɣ, ileḥḥu s isusfan i d-issufuɣ, yessekret un liquide, umbeɛd yesseglisi ileḥḥu. Voilà, tanemmirt-nwen. Abelɛarus. Wagi yettawi ɣef uqerruy-is, nekkni neqqar-as ajeɣlal, ajeɣlal Ubelɛarus. Voilà. Umbeɛd ajeɣlal Ubelɛarus, ticki ulac deg-s Abelɛarus. Nekkni amek i s-nxeddem zik? Ad t-nerẓ yiwet lǧiha, umbeɛd ad as-nexdem taynatt-nni n l'araignée. Umbeɛd ad yessefli am tjewwaqt. Voilà. Tanemmirt-nwen.